CE cawnnak in kan caan kan rak pe rih hna lai i Kan hnu zarh kan hnu zarh zarh ah khan kan rak chim cang bantukin Bible ca hi kanmah caah ṭialmi a si ko natein kanmah sinah ṭialmi si lo i cucaah an rak ṭial kan rel tikah khan zeiruangah dah an rak ṭial timi pawl le cucun zeiruangah dah caṭialtu pa nih a ṭial i a cohlangtu pawl nih khan zeitindah an rak rel timi pawl kha zeitindah kan rel a hau zeitindah kan theih timi kha tlawmpal kan rak chim cang i tuni zongah hin kha kha Bible hermeneutic kha tlawmpal kan van pe ṭhan hna lai. Zapi nih kan theih bantukin Timote kuat hnih a ngan paruk a ngan pathum a mi 16 chungah kan hmuhmi cu Bible ca hi Pathian nih thluachuah hnawhmi si a nungmi a si. Le Bible ca cu zeiruangah dah a rel lawng rel si ti loin zeiruangah dah study tuah a hauh i cucun ṭha tein caan lak a hauh ti si ahcun Bible ca hi ai palh kho lomi si. Cucun ai palh bal lomi zong si i Bible ca hi a tlingmi zong si, cucun zumh awk a tlakmi zong si. Le cucaah maka hi a biapi tukmi cu zumtu a tam u nih hin Bible ca kong hi kan chim tikah kan nunnak ah kan i nunpi dingmi siseh, cun a dang i thil dang tete zong khi kan i ruah ahcun a ṭha ko na tein Bible ca hi a palh hna maw palh lo, a hmaan a hmaan lo timi hi cu question kan tuah ding si lo. A ruang cu Pathian bia si i zeitik hmanh ah ai palh lo dingmi si. Le kan rak chuah hlan i ṭialmi si i Jesuh Khrih a rat hlan tiang a hmun peng dingmi si caah hin Bible ca hi a hmaan a hmaan lo timi kong ah hin zumtu taktak kan si ahhin cun question kan neih ding zong si lo i cun lunghrinnak zong hin kan neih ding a si lo. Le a si khawh ahcun Bible ca kha kan rel tikah a hlan ah zeitindah Bible ca kan rel timi cu ka thei lo. Natin tu thawk in Bible ca kan rel tikah hin a si khawh ahhin cun Bible ca pi lawng kha tin i tlaih i rel i cu i kan van khuh i zeidah ka rel timi kha theih lo zeidah ka rel timi kha theih lo in a tam u khan kan kal tak tawn. Kha khan si ti lo khan Bible ca kan rel tikah noh zong i lak hau. Pawngkam te ah singakchia pawl nih ca an zoh i ca pakhat an rel i ka hin noh an i lak bantuk te khan kha kan relmi pawl kha ṭha tein noh i lak hoi. Aw tu ni Bible ca ka relmi cu Salm si ahcun Salm a si, cun Salm number panga si cun panga a si, a chim duh cu mah hi si timi te kha mah te khan takhan noh rak i lak hau i kha kan relmi kha a zapi kan theih lo hmanh ah a tlang vok tel cun kan rak i fian i kan rak theih hau i rel sawh rel si ti loin takhan noh lak bu tein rel rak hau. Thawngṭha chimtu pa pakhat nih a chimmi cu Khrihfa na nunnak ah hin ti pulpit cung i pastor te nih thawngṭha an chimmi lawng kha nai run i nangmah na personal life ah Bible ca rel le study tuah timi kha um lo si ahcun na thlarau dirhmun kha khoika dah a phak khoika dah a dirhmun timi kha chim a fawi te ti. Le mi tam u hi atu ka tim te khan Bible ca kha kan rak rel peng ko na tiin a rel sual lawng kan rel, cun thawngṭha chimmi kha lawng kha kan i rinh tikah kanmah pumpak tein ṭha tein caan lakin Bible study kan rak tuah lo tikah kan nunnak ah mi caah ei awk tlak lo le cucun thlarau theipar hna kan rak tlai kho tawn lo. Le cucaah thlarau lei ah karhlan kan duh i thlarau lei ah ṭhancho kan duh si si ahhin cun kanmah personal tein Bible ca rak rel hau. Peter kuat nih a ngan pahnih chung a ngan pahnih a mi pahnih kan rel si ahcun Bible ca study Bible ca hi ṭha tein kan rel tikah le cun study kan tuah tikah cucun thlarau lei ṭhannak kha a rak lam ah khan a kan hruai. Cun Hebrew panga hlei khat hlei li kan rel tikah Bible ca kan rel tikah hin thlarau lei ah nutling patling lei ah amah Bible ca kan relnak thawngin lam ah kan hruai. Cun Timote kuat hnih a ngan pathum hi kan hmuhmi cu kha Bible ca kan rel tikah study kan tuah tikah hin kanmah kan nunnak caah kha kan relmi Bible ca nih khan zei ka ti lai ṭhi hmuh a kan pek. Le cucaah pumpak tein Bible ca rak rel study rak tuah kha a rak biapi tuk. Le thawngṭha hika pulpit cung ah thawngṭha an chimmi lawng kha i rinh si loin mah pumpak tein Bible ca ṭha tein caan rak lak i caan rak pek i study rak tuah zong kha a rak hau ve. I nikhat cu zumtu pakhat kha a nunnak ca dingah zei Bible ca dah kaa nunpi lai timi kha kawl ai tim. Kawl ai tim i a rel kha le a huam lo. Cucaah zeitindah a tuah ti ahcun Bible ca kha tikhin a hmai a chiah i ka mit kai chinh lai i ka on lai i ka kut ka sawh lai i a tlaknak paoh kha kaa nunpi lai tiah a ti. Le tucun a van tuah le voikhatnak cu a van Bible ca cu a van on, a mit cu van i chin, a kut cu van sawh le a kut dong te a tlaknak kha Mathai 27 panga khi a tla. Kha kha zei kong dah si ti si ahcun Judah Iscariot ai ai awknak kha si. A sal a do lo ti a voi hnihnak a van on ṭhan le a van phih ṭhan le a van on ṭhan le a van sawh ṭhan le zeidah a tlak ti ahcun Luka pahra 37 khi a tla le cu a timi cu Jesuh nih timi cu va kal law cu bang cun va tuah a ti. Eh poi ṭung he ti le a van phih ṭhan. A voi thumnak a van sawh ṭhan le a mit cu van i chin, a van sawh ṭhan, a kut cu van sawh ṭhan, a van zoh ahcun zei si ti ahcun Na tuah dingmi kha a rannak in tuah ko ti. La kha chim duhmi cu khakha zumtu si ve ko na tein Bible ca kha a duhnak te lawng kha zumh ai tim. A duh lonak tu kha cu zumh ai tim ti lo. La kha bantuk zumtu kan rak si sual khan cun a poi taktak lai. La kha bantuk kha si lo ding khan rak biapi ngai i Bible ca cu tun tunai kan chim kan chim cang bantuk khan zeitik hmanh ah ai palh bal lomi le ai palh kho lomi le a tlingmi le zumh awk a tlakmi si caah hin Genesis in pathlam tiang hi a zapi ten kan zumh cu a rak herh tuk. Kanmah kan duhnak lawng si loin kan duh lonak kanmah kan life he mah hi cu a si deuh lo tiah kan rak ruahmi zong kha Bible ca nih a si ti sia khan cun kan cohlan kha a rak herh tuk i mah duhnak lawng kha si loin kan duh lonak zong kha Bible ca nih a chim ah khan cun rak zulh le rak kalpi kha a hau. Cun Bible ca kan rel tikah hin ka zong te hin a biapi tukmi si. Inn ah khin Netflix kan zoh tik hna ah khin Netflix ah khin thim dingmi khi movie khi tampi a um. Mah hihi duhnak movie ma si maw, cuti si lo si le raldoh movie ma si maw, Khrihfa movie ma si timi khi genre tete khi tampi rak um le mah kha thlen kan thiam tawn lo. La Bible ca kha Genesis ba thlam tiang kha cauk pakhat bantuk in direct pi khan kan rel tawn tikah a sullam kha kan rak ngan tawn lengmang. Le kan rel tikah khan atu ka relmi hi tuanbia cherchanmi a si maw timi tuanbia an rak chimmi kong a si maw timi kha mah kha theih hau. Bana bia Genesis khi Salm bantuk in rel awk a ṭha lo. Cucun phungthluk bia pawl bang hna khi Exodus bantuk in rak rel awk a ṭha lo. Phungthluk bia cu phungthluk bia si cun Exodus te pawl hna khi cu tuanbia dawh kha rak si tikah anmah le an sining hoih ti khan rak rel thiam piak hau rak lak thiam piak hau. Le a pahnihnak ah minung kong ṭialmi a si maw? Hei ti cucun hla he ai pehtlaimi bia a si maw? Salm Salm hna khi hla dawh si tikah khan Salm kan rel tikah khin a dang Bible ca phun dang anih khi hla si tikah khan hla kha tuanbia bantukin rel awk zong a ṭha lo. Cun minung pakhat tuanbia bantuk zong rel awk a rak ṭha lo. Cucun phungthluk bia in chimmi a si maw? Atu phungthluk bia khi khi zei ka ti lai phungthluk bia si i mah ti mah ti na tuah cun a ṭha ti kha si i phungthluk bia khi biakamnak si lo. Le na ngakchia kha a kalnak ding kha ngakchia tein va cawnpiak law a ṭhang lai ti tikah khan mah kha a ṭhang hrimhrim lai a ṭha hrim lai timi khan promise mu biakamnak a tuahmi si lo na tuah ahcun a ṭha timi tu kha si i ka kham tuk pawl hna kha rak thleidan phiah kho cucun hmailei kong ah fiantermi a si maw abana bia prophet hna kan rel tikah khan prophet khi minor major an um i khi kan rel tikah hi atu ka relmi prophet a rak chim ciami hi biakam thar ah a tling cang maw a tling liomi si maw zan hmailei a tling lai maw timi hna kha rak rel hau khati rak rel lo i direct pi direct pi bang hna a tling cangmi bang hna kha a tling lomi bantukin kan i lak sual kham tik bang kha si Bible ca kha i palh kha fawi te cucun atu ka relmi hi cakuat a si maw ka theih hau Paul nih ca a ṭialmi pawl hna kha khan rak theih hau cucun atu ka relmi hi komh komhnak a si maw abana bia prophet hei ti prophet le cucun tuanbia abana bia Daniel hna khi kan rel tikah prophet book zong si tuanbia ca zong si la khap hna kha mah nih khan a cung ta a cung tlang tar te kha rak rak thlen thiam hau lak ah ka van tel lomi cu Mirang nih figure of speech an ti le kan Lai holh cun tahchunhnak ka ti hna maw mah kha kha si le example pakhat van chim ning law nai khem kan kalnak khan kan farnu te pakhat kha a kut ah khan thil kha tampi ai ken ai ken le kut ka khan luh kha duh a duh le a kut kha lawng ti lo cucaah khan Mirang holh a timi cu I have no arm please open the door for me a ti kha Mirang ca kha Lai pakhat kan leh si ah khan cun kut ka nei lo hi kut ka ka on piak u ti khi si hna natin ani nih a rak chim duhmi kha cu ka kut a lawng lo hi kut ka rak ka on piak u ti kha a ti duhmi si la kha bantuk tete kha Bible ca khan tampi rak um zelo khi simile hei ti bantuk cucun kham tuk pawl te kha rak um tikah kha pawl kha a biafang ning ten lak awk rak ṭha ti lo a biafang ning te kan lak si si ahcun a sullam kha kan rak nganh cang la holh pakhat man chim ding law abana bia caw caw hei ti si law caw caw cu mi tuasawh a thiam tuk tiah kan ti lai at kan ti hna kha kan ti tikah khan kha a bia kha biafang te kan lak si ah khan cun fungvai lak in mi tuasawh kho si hna natein mah kha nih a chim duhmi cu mi pakhat le pakhat karlak ah va sikter ding in a thiam tuk ti kha a chim duhmi si la kham tuk a biafang tete kha Bible ca a rak um tikah kham tuk biafang kha literally ten kan lak si sia khan cun Bible ca a chim duhmi kha kan rak nganh cang lo ca kan relmi ka Bible ca kan relmi hi maka a cung i ka ka van langhter mi le ka relmi hi tahchunhnak pawl a si maw timi kha rak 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 thei khi rak i fian hau khan ti fian lo si khan cun biafang pakhat te kan lakmi nih khin a donghnak bik i khi conclusion kan tuahmi kha different meaning pi kha sullam pi kha a rak chuahter i cun Bible ca ngat kha a rak fawi te. A donghnak ah Bible ca kan rel tik poah ah hi biahalnak hi kan i hal peng dingmi si. Atu Baibal ca ka rel liomi hi tuanbia a si zongah cucun thlaca a si zongah zei bantuk kong a si zongah atu ka rel liomi hi zulh awk a ṭhami mu ti la example a si maw timi kha pakhatnak kha question hal hau. Cucun atu ka rel liomi hi sual hrial ding hrial dingmi sual a um maw hei ti bantuk. Cucun atu ka rel liomi hi Pathian nih biakamnak a kan pekmi zeidah keimah lei nih personal tein ka cohlan dingmi um, cucun thlacamnak hna hi teh ai pehmi si maw hei ti bantuk. Cucun atu ka rel liomi hi nawlbia ka zulh awk a si maw hei ti bantuk. Cucun harsatnak ka tonmi ka ton lio ah mah zeitindah ka tonmi hi ka rel liomi harsatnak an ton liomi si maw, cucun atu ka rel liomi hi verse tein baihat hna ci awk ṭha maw, cucun sual lak palhnak hna hi te mah hi mah awk ṭha maw ti pawl hna kha takhan rel rak rel hau. Kham tuk Bible ca kan rel i takhan question hna kan i tuah pah lo, cucun ka relmi hi zeidah si timi pawl hna kha genre ti pawl hna kha kan theih lo i cauk pakhat bantuk i kan rel kan kan rel post kan rel si sia khan cun kha Bible ca kha a sullam zong rak palh a fawi te i cucun kan i nunpi tik zongah khan a hmaan lo ningin rak nunpi kha a fawi te. Kan rel tikah khan takhan kan relmi tete kha ralring bu tein rel hna usih timi kha kaan va chim ta ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi thluachuah kan pek piak ko seh.